päevakorra punkt number 11, volikogu esimehe info ja linnavolikogu liikmete sõnavõtud. Palun esitada linnavolikogu liikmete sõnavõtte. Eika Hansenmalm. Mul on sõnavõtt, aga on võib-olla üks küsimus, mis ei ole otsus päevakorras, aga gümnaasiumi kõrval nüüd kuu aega tagasi võeti mets maha, et kui kaugel on see jalgpalli väljak ehitamise, on tükk aega nii kui istagi valmistatud. Mina olis kongeelis ehitamise. No, ma kommenteerin, et lepingu alusel on see väljaku valmimise tähtaeg juunikuu 2016. Praegusel hetkel ei ole jalgpalli klubi linnavalitsuse poole pöördunud, et miski nagu takistaks või segaks või et sellest trafikus kõrgeks ei ole minu aastal. Läheb olemise. Aitäh. Veel sõnadus on. Veel on sõnavõtt, äge küsimus lihtsalt. Et mul kahju jälle pika tänavad Tartu maante äärde juhtus niisugune, nii kui ikka on juhtunud. Nende vana äärde kivide natukene sirgemaks ajamisega. Nägid need mehed tohutu vaeva, ma pidin iga päevalt mööda sõitma. Ja nüüd on ikkagi üks väga, väga rämps ja väliväärne koht, ilus asfalt. Oleks äärekiil pannud tulue. Ma isegi ütlen, kus raha oleks saanud, see sama jalgpalliväljak, kui mets, palgid, super palgid, selle müümisega oleks natuke veel järgi jäänud, oleks uue äärekiil pannud. Äärekiil oleks läinud maksma kuskil 2000 eurot ja oleks tip-top üks lõikkond, mis on valmis. Aga praegu tegelikult häbi väärne. See ei ole midagi ilusat. Vaadake, kaevud, mis alla lähevad, no ma ei tea. Võib-olla minu silm on, näeb natuke väga valesti asju, aga on näotu kohta. Ilus asfalt oleks saanud. Ühe kõige, mida ei ole vaja puututa 10-15 aastat. Soovib kaevud on see. Ei soovi. Selge, kas on veel? Margusele. Ma mäletan Margust alguses. Temal minu silmis tegi väga toredad ettepanekud, millega mina oleks ka nõus on hoonete altamisel dividendid ja vaadata kasumid ka elva soojusele. Võib-olla see on problemaatilisem, aga hoonete altamisel olen ma kogu aeg selle poolt on, et mingisugused dividendid peaks maksma. Ja kas Margus on sama seisukohal, mis oli alguses? Ei, ma olen täpselt sama seisukohal, et siin on huvitavad arengud on selles mõttes, et meil on praegu väga selline plaan auditeerida ja läbi käia kõik meie allettevõtted. Et esimesi linnukesi me siin teeme ja kontrollime ja sealt tuleb päris huvitavaid numbreid ja asju välja. Kui me oleme siin nagu selge pildi saanud, mis siin linnamajanduses nagu toimunud või toimumas on, siis me kindlasti nendest numbritest anname siin nagu aimu. Siin tasapisi tuleb huvitavaid asju välja. Et küll me jõuame selle arutelu, mis siin saalis ka kogunud. Et minu aru saama on täpselt sama sellest linnamajandusest, nagu ta oli siis, kui ma siin olen. Siin ei ole midagi muud. Milline toiks? Kas on veel? Küsimus ilmune. Tõnu, et midagi. Aga väga hea, kokkuvõtte Tõnu poolt. Mina saa jõuaga kõikeks järgmine volikogu istung on 14. detsembril 18.00 siin samas saalis ja veel kord, et palun siis kõik ettepanekud eelmine osas kirjeldada palun või 8. Aitäh, olen volikogu lõppenud. Maakomisjoni teeme, kui ma ei tee.